First ball na punta. Prince Bubalo. Yadaw yan. To Lopez, back to Yadaw. Back to Lopez. Hindi na maglag. Yadaw, perimeter short. Rebound number 14 to Ortia. Break. Hindi nila yan. Nagod. Tapi gagawin na punta. Asuncion. Outlet. To Kabusaw. Kabusaw ngayon. Stop and bounce. Nagod. Rebound na punta. Number 5. Here's shot. Sagoy. Break. To Kabusaw. Itinira niya. Punchayala. Bounce pass. Number 14. To Lopez. Bumukol. Shot. Rebound na punta. Hapon. To Asuncion. To Kabusaw. Asuncion yan. Bounce pass. Binalik sa kanya. Nawala. Bola na punta. Lopez. Hindi nila. Nagod. Asuncion. Hindi naglag. Trio. Back to Asuncion. To Kabusaw. 10 to shoot. Nagawin ngayon. Tomotohashi. To Trio. Didiskarte. Itinira niya. Ortilia. Ortilia. Didiskarte. Itinira. Nagawin. Trio. Butas sa kanya pa rin. Ortilia pa rin. Malangkas. Number 14 niya. Dito ka. Asuncion. Bumukol. Nagawin. Rebound. Magtangog. Holding the ball. Ibinigay. Lopez. Lopez niyan. To Triala. Triala. Didiskarte. Didiskarte. Hindi. Aliyos. Robert. Hindi mo naman sa kanila. Trio. Trio. Robert. Trio. Trio. Bounce pass. Asuncion. To Trio. Step back. Itinira niya. Oh, lipit. To Magtangog. Magtangog. Nagod. Rebound. Ortilia. Itinira niya. Short. Rebound. Punta. Punta. To Trio. Trio yan. Trio. Didiskarte. Iniwan ang tatlo. Hinulog. Asuncion. Nagod. Rebound na punta number 14. Magtangog. Steal para kay Kabusaw. Kabusaw ngayon. Bounce pass. Trio. Kick out. Dagoy. Isa pa. Nagod. Rebound. Ortilia. Bumangga. Sa kita. Lopez. Break. Ilaglag. Magtangog. Kabusaw. Back to Trio. Back to Kabusaw. Perimeter. Nagod. Rebound na punta. Ortilia. Tatakbo ang Prince Bubalo. Ortilia ngayon. Ortilia. Hindi na nabuto na. Saka pa rin. Trio. To Asuncion. Nagod. Rebound. Dagoy. Foul. Ortilia. To Lopez. Wala lang. Bounce pass. Kabusaw. Inilaglag. Asuncion. Fake. Steal para kay Diala. Diala ngayon. To Lopez. Fake. To Diala. Libre. Malakas. Rebound Diala. Asuncion. 10 to shoot. Trio. Sa dulo. Kabusaw. Itinira niya. Pabanda. Nagod. Asuncion. Just 3 seconds. Tuya daw. Itinira. Malakas. Rebound na punta. Kapitan. Napunta. Peña Redondo. To Lopez. 10 to shoot. Lopez. Kapitan. Sabit na. Ropal. Steal para kay Ortilia. Bounce pass. Bounce pass. Asuncion. Fake. 10 to shoot. Ibinalik. Ropal. Malakas. Rebound na punta. Lopez. Outlet. Peña Redondo na ko. To Asuncion. Back to Vergara. Vergara. Didiskarte. To Kabusaw. 10 to shoot. Nagod. Rebound. Ortilia. Outlet. Dula Grosa. Dula Grosa ngayon. To Kabusaw. Kabusaw. Lady Rap. Lopez. Ortilia. Bumukol. Nagod. Rebound na punta. Asuncion. Asuncion yan. Asuncion pa rin. Didiskarte. Ilaglag. Kabusaw. Isang kamay. Nagod. Nagkatapigan na punta. Bola Dagoy. To Vergara. Bumukol. Nagod. Bola na po. Peña Redondo. To Milagrosa. Milagrosa ngayon. Itinira niya. Nagod. Ortilia. Vergara ngayon. Itinira niya. Nagod. Bola na punta. Ortilia. Vergara. To Kabusaw.
Back to Vergara. Vergara, bounce pass, Kabusaw. Wala tinamaan. Vergara, wala pa rin. Peña Redondo ngayon. To Milagrosa. To Yadaw. Dinilig yung ring. No good. Rebound na punta. Kapulot kay Ropal. Ilaras ng dalawa. Trio ngayon. Trio. Yadaw. Steal para kay Vergara. Vergara. Bertilla, bumangga. Titingin na niya. To Vergara. To Ropal. 10 to shoot. Ropal. Kick out. Vergara. Back to Ropal na pick. Napunta ngayon. Vergara pa rin. To Trio. Bumangga. Inabot. Kabusaw. Vergara ngayon. Vergara. To Ortilla. Tuluto. Magulog. Dumang sa pick. Ibinigay. Kabusaw. Hey. Kapigan. Napunta ngayon. Diala. Vergara ngayon. Kapos. Rebound. Ortilla. Agret. Diala. Buta na ka. Trio. To Vergara sa gitna. Ropal. Steal. Peña Redondo. Steal. Dari Vergara. Vergara ngayon. Bumangga. Wala punta. Trio. Lopez ngayon. Bounce pass. Magtangol. Inabot. Milagrosa. To Kabusaw. Trio. To Vergara. Susubok. Nagod. Rebound. Peña Redondo. To Diala. Diala. Crossover. Leg drop. To Kabusaw. Lopez. To Milagrosa. Sa ilalim. Peña Redondo. Kapigan. Traveling. 35-25. A 10-point lead para sa Prince Bubalo. Vergara. Dadaan sa pick. Flip drop shot. Libre. Nagres. Lagod. Ruba na punta. Lopez pa rin. To Diala. Head to shoot. Diala. Wala yung bola na punta. Peña Redondo. Steal. Para kayo sa Dios. Bawat pa. Vergara. Nakatakbo ang Bosby ngayon. Vergara ngayon. To Ropal. Malakas. Lopez. Na rebound. To Diala. Sa kapigan. Bola na punta. Lopez. Bakak. Pangit. To Ropal. Back to Dagoy. Head to shoot. Kick out. Vergara. Libre. Nabot. Asuncion. Back to Lopez. Sa gitna. Milagrosa. Sa Gedli. Ortilla. Nabot. Rebound mo to Ashi. To Vergara. Tatakbo ang Bosby. To Asuncion. Lopez. Tinitingnan niya. Malakas. Ortilla sa rebound. Tinutok. To Asuncion. Head to shoot. To Vergara, bounce pass, Ropal, bumangga, binoto kalaban. Ayan, didiskarte, buta ka. Tapigan, bola mapupunta, kanino? Doon sa pick, ibinigay, Dagoy pa rin. Yung konti, parang may ma-inbound to. May ma-inbound. Yadaw. Idol, urong kayo dyan, tayo kayo dyan. Yadaw, Lagod, rebound, Vergara. Steal para kay Lopez. Hindi nyo na yan, lalim, Yadaw, kick out, Diala. Wala, rebound, Ortillas. Motoasi, Ropal. Bumangga, foul. Area, mananalasa, Ropal. Nagod, rebound na punta, Motoasi, nilaglag, Ropal. Tapos, sa kanya pa rin, Ropal. Binor na naman. To Ortillas, sa gitna, Diala. Malaka, rebound na punta. To Ortilla. To Magtangog. Nagod, rebound na punta. Kanino? Asuncion. Trio. To Vergara. Vergara ngayon. Back to Lopez.
Set to shoot. Ortilia. To Deala. To Deala. Kick out. Deala. Susubok. Hindi. Set to shoot. Deala. Didiskarte. Natabigan. Sa kanya pa rin. Lopez ngayon. Nag-iisip kung anong gagawin. Pipinigay sa kita. 10 to shoot. Ortilia. Iniwan ng bantay. Inilaglag. Magtangob. Butata. Tabigan. Napunta. Bola. Tagampayo. Inilaglag. Kanino. Kontrashi. Nagod. Iligaw. Ortilia. Kung Lopez. Lopez ngayon. Crossover move. Deala. Dadaan sa pick. Bounce pass. Magtangob. 10 to shoot. Inilaglag. Ortilia. Pick. Ortilia shot. Sa kanya pa rin, Ortilia. Didiskarte, itinira niya, no good. Wala na punta, Asuncion. Andres Vergara. Rio yun, itinira niya. Kapit. 10 to shoot. Vergara niya. Rio, inilaglag. Moto, Asipik. Shot, hindi pa napunta, Peña Redondo. Yadaw ngayon. Naghanap ng papasahan. Nakita Peña Redondo to Lopez. Lopez ngayon. Dumaan sa pick. Titinira niya. No good. Rebound. Asuncion. Asuncion pa rin. No good. Papunta Motohashi. Wala pa rin. Perimeter. To Vergara. Buta ka. Ortilia, sa rebound. Nakawala. Lopez, 5 to shoot. Lopez. Katabigan, bola napunta. Asuncion. Outlet, kamaling tao. Deala. Tumagtangob. To Lopez. Sinukat. Itinira. No good. Rebound. Sa kanya pa rin. Deala ngayon. Stop and down. No good. Rebound. Yada. Wala pa rin. Vergara. Deala. To Yadaw.